apagar una fogata así sin agua, ¿vale? Ya la apagamos un poquito porque estábamos batallando en hacer este video, pero pues estoy así. Me estoy quemando en pie aquí. Ella es mi amiga Yamis, ella sí, y aquí. Mejor amiga. Aquí son no, pero mejor amiga, no. No, es que Aquí yo me estoy quemando en pie por ella. Me Pero dice que ella la está apagando así, pero así no es porque esa es la manera que se pueden quemar los pies, como mi amiga lo está haciendo así. Así como si te quemaras. Cookie Love. No, no es Cookie Love. Pero no somos Cookie Love, pero... ¡Mire! ¿Cómo lo hice? Lo hice así, ve. Qué raro. Mi amiga hizo como un camino, pero nosotros le estamos echando tierra y eso. ¡Ay, casi para que me quemes! Mira, no, eres de mi equipo. Nosotros la estamos apagando con unos palitos, pero ahorita vamos a ver. Y sin agua, por cierto, sin agua vamos a enseñar a apagar una fogata. Pero ella no me dijo, préndelo. Y yo te digo, ¿cómo lo vas a hacer? ¿Y ya? Sí, nosotros juntamos aquí con zacate que teníamos. Y ya. No Estoy con tenemos. chanclas porque ahorita me quemé un pie. Yo Y estoy con también me chanclas. quemé aquí mi malla, por eso la tengo así. Y Bueno, pues ya, ahorita les enseñamos cómo apagarla y ya. Sí, por cierto, yo me estoy grabando sola, mira. No hay nadie a nuestro alrededor. no, nada. Más que ella, Yamis, pero yo estoy Sí, grabando porque porque ella es Yamis una dijo- huevona y no quiere que apagarla. ¿Verdad? Yo no soy bebona, nomás que... Sí eres huevona, Yamis. No. Ella es mi amiga y no sé si vamos a hacer un canal juntos porque, pues, juntas, perdón, porque somos mujeres. Yo soy Helen, ella es Yamis. Sí, yo sí. Y pues no sé, voten aquí abajito cómo le podemos poner. Ay, vamos a me quemé. Perdón por la grosería, ahorita si puedo evitarlo, lo voy a evitar porque estoy grabando con un celular. Y es peligroso porque se puede quemar el celular y se prende. Sí, se me todo. puede caer pero pues nosotros le vamos a arriesgar. Miren, ya lo sigue apagando. Ya la estamos apagando así, mira. No, pero ya me hice corte. Mira, Ya lo apagamos. listo. Ya lo apagamos. Pero ya, no importa. Nos regañaron por apagarlo porque su papá lo dijo, pero si se dan cuenta ya lo apagamos ahí, se ve morado, qué chido. Pero no es rojo, mis niños hermosos. Nico, Espero que se lo estén pasando Oigan. bien. Ya quedó aquí como una tierrita así porque pues todo el papel y eso se hace como así. miren, niños, volteen. Yo quiero saludar a Kimena y a Isa, a Pantoja y a todos por este video y los quiero mucho por su canal y los voy a seguir un día y los voy a conocer. Gracias por su atención. Y pues nosotros somos Helen y Yamis. Espero que nos sigan muchos. No les vamos a gacho. Sí, ya estoy callada. Ay, perdón. Es que es una parlanchina, como dice Pepe. Te van a regañar, porque Sí, ya nos vamos porque nos van a regañar porque nosotros no lo aprendimos. Adiós, espero que les guste mucho. Dejen su like o dislike. Si no